Ahee, ahee Matsonga Machangana mina i za swa ka Chauke aka channel swa ka Chauke TV. Ni ba mandla ni vuyelela masayitini hinkwawo ma misava loko vanhu va nghenini ka YouTube channel swa ka Chauke TV va kha va view ti-video va tlhela va subscribe aka channel swa ka Chauke TV. Ni ba mandla ni vuyelela na khensa vana va mbava na khensa Matsonga Machangana Matsonga ma ka hina na vanhu lavan'wani va nga kota ku va subscribe ni le Mozambique ni swi vonini ku ku na ti-fans ta this channel kumbe ku na vanhu va followaka this channel na khensa ni le ka n'wina Mozambique na khensa swinene ba mandla ni vuyelela ka n'wina Matsonga ma ka hina ni ti ni ta kuma ku namuntlha ni la ta ku hi vulavula hi topic leyi ngo Benny Mayengani fans and Prince Rhangani fans are jealous to each other. Ni ti ni ta kuma ku loko ni tshame ni ti ni ta kuma ku ti-fans ta Benny Mayengani ti jelezela ti-fans ta Prince Rhangani and then ti-fans ta Prince Rhangani ti jelezela ti-fans ta Benny Mayengani kumbe ti jelezela kumbe Benny Mayengani ti-fans fan base ya Benny Mayengani yi jelezela Prince Rhangani and then fan base ya Prince Rhangani yi jelezela Benny Mayengani. Why am I saying that? Jealous before ni ya kule jealousy hi vulavula hi mavondzo ne laha munhu un'wani a endlaku leswinene but vanhu va tsandzeka ku ya va vula ku dankie mfo u tirha kahle kumbe u tirhi kahle ma vo kumbexani mi kuma ku na progress yo karhi leyi wena u nga na yona kumbexani u nga busy yona kumbe u nga yi fikelela and then loko se u yi fikelelini vanhu va fika va tsandzeka na ku ku dangisa kumbe ku ku nyiketa ti-advices ku u ta kota ku ya mahlweni na progress ya wena kumbe u ta tlhela u progressa more and more and more. I jealousy sweswo. Alright, fine. Before mi ta tsundzuka kahle ku hi weekend le a ku ri na gigi leyiwani a ri na Benny Mayengani na Prince Rhangani a wu yo rhambiwa a nga ri gigi ya vona na ta ku vanhu va swi twisisa a ri a Pitori a Sunnyside. So laha Benny Mayengani na Prince Rhangani va nga fika va xuta ti-picture va tlhela va fika va hagana hagana tanihiloko na Benny Mayengani a swi vulini ka tin'wani ta ti-videos. Loko mi la ta prova sweswo ni ta kombe ku mi ya ka channel ya Mhayivava Mhayivava loko mo fika mi searcha channel mi fika mi searcha ku Benny Mayengani what kumbexana mi fika mi nghena ndzeni ka channel ya Mhayivava mi ta fika mi yi kuma video leyi ni vulavulaka hi yona laha Benny Mayengani a va kombisa ku Prince Rhangani va hagana swin'we hi ndlela yo fana na yaleyo ma vo. Alright, fine. Loko na ha vulavula hi sweswo before loko Benny Mayengani na Prince Rhangani va ya ka gigi liya a Sunnyside le Pitori va fike va hagana va fika va swi tikomba nga ku va fike va va na conversation ya sharp kumbe ya positive, like they were enjoying being there together ma vo. So na ti-pictures ti kona and then Prince Rhangani na yena u ye a ya uploada ti-picture va kha va hagani na Benny Mayengani kumbe va ri swin'we na Benny Mayengani. If you want to prove that, you can go to Prince Rhangani Facebook page, Rhangani Music, you will find it. Alright, ni ya kuma ku na problem kulukumba ngopfu kumbe ku na jealousy leyi nga kona exikarhi ka ti-fan base ku nga ri ti-artist tona hi toxe ma vo. Fan base ya Prince Rhangani a yi ku Benny Mayengani u wile a nga ha swi koti ku yimbelela ma swi twisisa since a hambane na mani na Prince Rhangani. Swi ya ni kombisa kahle ku i jealousy because still Benny Mayengani ku na album a nga ti-album to hlayanyana a nga ti endla without Prince Rhangani but progress a hi vona ende a ti trenda ku ya mahlweni like vo fana vo Malambani vo Phuzani Famba na tin'wani ta tinghoma ma swi twisisa. Se ivi loko se Benny Mayengani a ta va a endli a yile gigini liya le Sunnyside le Pitori a fika a hlangana na Rhangani va fika va shake ti-hands va bulabula swin'we va sharp. So hi leyi fan base ti-fan base ta Prince Rhangani se ta jika manjhe ni ri loko Benny Mayengani na Prince Rhangani a vo tirha swin'we ma vo swi lava ta loko va swi vo ku Benny Mayengani a xi na something, he still having that talent, va swi vo ku Benny Mayengani still wa kota ku survive without Prince Rhangani ma vo. Okay, se ti tlhela ti jika futhi tikhamera ti tlhela ti jika tikhamera ti komba mani ti komba Benny Mayengani ti komba Prince Rhangani. Okay, fan base ya Benny Mayengani a yi ku Prince Rhangani a nga ha swi koti ku chaya ever since ku fambe Benny Mayengani. Van'wani va tlhela va kombisa ku Prince Rhangani a nga ha swi koti ku yimbelela a nga ha koti nchumu masayidini ra swa music ma vo. Alright, loko se ku endleke swilo leswiya le Sunnyside va yisa lava va fike va shake ti-hands va fika va tsaka swin'we va tlhela va xuta ti-picture hi ndlela yo fana na leya ku komba ku se a va ha ri ku lweni kumbe a ka ha ri na beef between those two guys. Hi leyi fan base ya Benny Mayengani yi ri no. Loko Benny Mayengani a xo vuxaxa tirha na mani na Prince Rhangani, hi kona music wu nga ta kula. Why? Swi la ta vula ku hi fanele hi hleketa nyana. Va swi vona ku Prince Rhangani xe blind hi ku chaya. Vo ka va nga la a va ka va nga la ta confessa before Benny Mayengani na Prince Rhangani va hlangana le a Sunnyside. Swi la tala ku ri ti-fan letimbirhi, fan base ya Benny na fan base ya Prince Rhangani, to jelezelana. These two guys, Prince Rhangani wa ha ri blind even though without Benny Mayengani, and then Benny Mayengani wa ha ri blind without Prince Rhangani. Ma swi twisisa? So ko jelezelaniwa la ka ti-fan base leti hi two ta Prince Rhangani na Benny Mayengani. Hi leswi mi swi nga fika swi ni fika ni swi prova. Loko vayisela vo fika va hlangana sweswiwani va ri va two, mi ta swi twa ka Prince Rhangani xi chaya ngopfu. Loko se va fiki va hlangana, twa ku a Benny Mayengani dya vuma, hali dya vuma. Mara sweswiwani sweswo a swi kona. Ma swi twisisa? Inkomu, ni ta kombela mi subscribe.